Prize money di Wimbledon e aña aki ta di 42 miyon di dollar. Un tenista cu perde den prome vuelta lo ricibi 43.360 dollar. Wel, pira tenista. E premio di tenista cu perde den prome vuelta a wordo redobla. E ganador femenino y masculino lo bay cas cu 1.76 miyon di pond. Wel, ta bale la pena hunga tennis. E di cuater edicion di Copa Eddie Ras Internacional di Tennis ta cuminsa dia 1 di mei na Eagle Club. Participacion di Suriname, cu probablemente bay bin cu 16, 17 hungado. Nos tin Colombia, nos tin Corsou, Aruba, Bonaire, Venezuela, parti di estado di Venezuela tambe ta interesa. Y nos ta wardando aki na un contesta cu nos a di Academia di Bollettieri, AMG di Merca. Mi ta kere cu nan ta kier mas informacion tocante e torneo y pa dia nan binidero nos lo si nan bay confirma cuanto hungado nan bay bin. E di un torneo grandi asina cu cuater cancha, bo tin cu schedule bon di otro? Bo um, e aña aki nan, locual cu cambia torneo ta cu nos a hinca 18 aña den, no? Nos tabata tin 10, 12, 14, 16. Pero semper m'a boga eigenlijk pa mantene e torneo na 14 cu 16 aña, pero hopi mayor a puntra o cu nan tin mucha nan, cu ta na ultimo aña na Aruba, anto nan kier 18 aña. Anto nos a reaccion di Venezuela y otro pais cu ta puntra, si nos pasa 18 aña, nos dal den 18, cu mi verwacht, lo ta bay ta druk cu cancha nan, y mi no sa precies con e e nos industria internacional nan lo hinca den otro, pero mi ta kere mas bien nos lo start caba diahuebs cu e prome ronda ya di careda di 3 or y pa 6 or di apertura oficial. Un weekend di tennis henter dia, nos por asina. Mi ta kere full dia, start caba pa 9 or te cu careda di 6 of 7 or, tin tennis, y tambe ta diahuebs prome, cu Labor Day, diabierna, diasabra, diadomingo te final. Campeonato di baseball Double A start ayera cu e partido Red Machine y Ceres Brasil. Ceres Brasil ta gana 11-6. Pa Brasil Ceres, 11 careda, 9 hit y 2 error. Pa Red Machine, 6 careda, 5 hit y a comete 4 error. Pitcher ganador Mitchell Martes, perdedor Jonathan Pérez. Mihor bateador di Brasil Ceres, Carlos Moncion y Calvin Silvania, ambos di 5-3. Edson Till di 3-2. Y Derwood Ruiz di Red Machine a bati di 3-2. Bon, baseball a ranca sali, schedule si nos no haya, nos no sa cu tin wega awe, ki dia malo tin wega. Spero cu Ava lo manda un schedule completo pa nos, pa nos por bishita e wega, nan tambe sigur sigur.